verði að ráða niðurlögum faraldursins fljótlega á næsta ári. Mótmælendur í Armeníu brutu sér leið inn í þinghús landsins eftir að friðarsamkomulag var undirritað vegna átaka héraði Nagorno-Karabakh. Litið á samkomulagi sem sigur fyrir Azerbaijan. Draga hefur þurft úr hefðbundinni þjónustu hjá heimahjúkrun á Akureyri vegna koronaveirunnar. Hjúkrunarfræðingar segjast finna fyrir ótta hjá eldri skjólstæðingum. Endurskoða þarf eftirlit á ytri landamærum Schengen í kjölfar nýlegrar hryðjuverka árásar að mati forseta Frakklands. Hann segir glæpamenn misnota evrópska hælisleitendakerfið. Gott kvöld. Fársjúkt fólk sem dvaldi á vistheimilinu Arnarholti á Kjalarnesi á árunum fyrir 1971 var ítrekað sett í einangrun í litlum klefa fyrir minnstu sakir, jafnvel vikum saman. Þetta og margháttuð önnur ómannúleg meðferð kemur fram í vitnaleiðslum starfsfólks sem ekki hafi verið gerðar opinberar fyrir nú. Nefnd þriggja lækna sem heilbrigðisráð Reykjavíku skipaði taldi ekki ástæðu til aðgerða. Arnarholt var opnað árið 1945 og var þá kallað þurfamannaheimili rekið af Reykjavíkuborg. Heimilið var ekki viðurkennt sjúkrastofnun. Arnarholt staðsett á Kjalarnesi 30 km frá Reykjavík. Í greinargerð borgarlæknisins í Reykjavík frá 1971 var skiptingu heimilismanna lýst svona. Nú eru 38 vistmenn með langvinna geðsjúkdóma, 3 fávitar, 5 drykkjusjúkir og 6 með aðra ágalla skapgerðar aðferðis og greindar. 2 með flogaveiki og 5 með afleiðingar heilablæðinga, heilabólgu og skjaldkirtilsjúkdóms. Árið 1970 dvöldu þar 60 manns á öllum aldri. Það sama ár tók Steinun Finnbogadóttir borgarfulltrú í málefni Arnarholts upp á fundum borgarstjórnar. Systir Steinunar vann þá á hælinu. Samþykkt var haustið að heilbrigðismálaráð borgarinnar léti gera nákvæma athugun á heimilinu. Nefnd þriggja lækna tók til starfa í febrúar og skilaði niðurstöð í lok apríl. Þá hafði hún meðal annars tekið skýrslur af 24 starfsmönnum í Arnarholti og niðurstaðan var Telur nefndin að framkomnar ásakanir krefjist engra frekari aðgerða gagnvart einstökum aðilum. Steinun var ekki sátt og fékk samþykkt að haldin yrði lokaður fundur málið í borgarstjórn. Steinun las þar upp úr því sem kallað var leyniskýrslur. Í fundargerðinni kemur meðal annars fram í tillögu Steinunar að heimilisbragur í Arnarholti sé óviðunandi, framkoma við sjúklingastundum óverjandi og læknisþjónusta gersamlega ófullnægjandi. Tillaga Steinunar var samþykkt. Á næsta fundi borgarstjórnar var samþykkt tillaga allra flokka að vistheimilið skyldi verða hluti af geðdeild borgarspítalans samkvæmt sjúkralögum. Það gekk eftir skömmu síðar. En hvað var til þess að borgarstjórn ákvaða grípa til aðgerða þvert á niðurstöðu læknana þriggja? Fréttastofa hefur undir höndum þabil 100 blaðsíður sem hafa geyma vitnaleiðslurnar yfir starfsmönnunum, vitnaleiðslur sem hafa aldrei komið fyrir sjónir almennings. Í vitnaleiðslunum lýsir starfsfólk því meðal annars hvernig heimilismönnum var refsa með því að fá ekki að borða. Þá virðist þeim einnig hafa verið refsa með því að þeir voru læstir út í öllum veðrum. Sumir starfsmenn lýsa því að heimilisfólk hafi haft lítinn sem engan aðgang að lækni, að húsakynni hafi verið með öllu ófullnægjandi, vistmenn hafi búið í gripahúsi, lyfjamál hafi verið í ólestri og að starfsfólk hafi verið of fátt. Alvarlegustu atvikin var það hins vegar andlát heimilismanna í Arnarholti. Þannig til dæmis greint frá því að mjög veikum manni hafi verið þvælt á milli bygginga í mat. Hann dó skömmu síðar án þess að komast undir læknishendur. Þá greint frá því að kona hafi týnst en ekki hafi verið hafin leitað henni fyrir næsta dag og fannst hún þá króknuð úr kulda. Fleiri slík tilvik eru nefnd í vitnaleiðslunum þar sem heimilisfólk virðist hafa orðið úti. Ekki að sjá að beinum líkanlegum refsingum hafi verið beitt en fullirt að heimilismenn hafi verið lokaðir inn á herbergjum með fötu til að gera þarfir sínar í, jafnvel svo vikum skipti. Algengast var hins vegar að heimilismönnum væri refsað með því að þeir voru látnir í selluna og er notkun hennar ítrekað lýst í vitnaleiðslunum. Sellan var steinsteyptur einangrunarklefi með einum litlum glugga upp undir lofti. Eitt dæmið af sjúklingi sem sagður var þjáður, andlega og líkamlega. Lemur höfði við steinveggi, grætur þá stundum hátt og er þá settur inn í sellu, en þar grætur hann lægra. Er þar hafður í nokkra daga sem ekki þykir mikið. Þá var tvítugur drengur sem starfsmaður segir að hafa verið með þroska á við 8 til 9 ára barn, einnig settur í selluna.
og þar var hann lokaður inni svo vikum skipti. Eina tilbreytingin í þessari rökkurvist var þegar hann var baðaður, honum færður matur og drykkur, gólfið vegið og koppurinn tæmdur. Ég reyni ekki að lýsa hugarstríði og líðan drengsins, til þess á ég engin orð. Fannst mér hann vera orðin svo daufur og niðurdreginn að óhug sló að mér, hvað sem aðra hefur verið. Þessar aðfarir með drengin munu skýrðar af ábyrgum aðila sem geðræn meðferð. Stjórnendur Arnar Holts og allmargir starfsmenn sem kallaðir voru fyrir nefndina sögðu meðal annars að þeir teldu að sjúklingar fengju góða meðferð og að aðstæður á heimilinu hefðu batnað þótt húsnæðinu væri ábótavant. Þannig bar ekki öllum saman hvernig málum var háttað í Arnarholti en við blasir að þar skipti starfsfólk í fylkingar. Arnar Holt var svo fært undir geðdeild Borgarspítalans frá og með 1. september 1971. Frá 1972 var Arnarholt starfrækt sem sjúkrastofnun allt til ársins 2005. Þá var því lokað og sjúklingar fluttir á aðrar stofnanir. Ítarlegri fréttum málefni Arnarholts má lesa á ru.is og nánar verður fjallað þetta mál í fréttum á morgun. Einn lést á Landspítalanum á síðastliðnum sólarhring af völdum COVID-19. Alls hafa nú 14 látið lífið í þessari bylgju faraldursins og 24 frá því að veiran barst til landsins í lok febrúar. 11 greindust með koronaveiruna innanlands í gær, 6 þeirra voru í sóttkví. 70 eru á sjúkrahúsi og þar af 3 á gjörgæslu. 569 eru í einangrun og rúmlega 1100 í sóttkví. Svandís Svavarsdóttir, heilbrigðisráðherra, segir bóluefnið sem lyfjafyrirtækin Pfizer og BioNTech kynntu í gær marka þáttaskil. Hún gerir ráð fyrir að Íslendingar fái bóluefni leið og það kemur á evrópskan markað. Höskuldur Kári Skram, fréttamaður, þú hefur verið að fylgjast með þessu máli í dag. Er þetta bóluefni sem allir hafa verið að bíða eftir? Já, sérstaklega markaðum á orð vísindamanna sem segja að rannsóknin byggja á traustum grunni og allt bendi til þess að efni virki vel gegn koronaveirunni. Við sjáum þetta líka í kauphöllum víða heim, þar hafa hlutabréf verið að hækka verði sem svona bendi til þess að margir líti á þetta sem vendipunkt í baráttunni gegn veirunni. En hvenær getum við gert ráð fyrir því að bólusetning hefjist hér á landi? Það er erfitt að segja að það veltur á því hversu vel gengur að framlega þetta efni og koma því í dreifingu. Þarna skipta líka samningar milli einstakra lyfjafyrirtæki og ríkja máli. Þeir ráða því hvar lyfið fer fyrst á markað. En Ingvar Þór Björnsson, fréttamaður, hann heyrði í heilbrigðisráðherra um málið fyrir í dag. Mér finnst þetta í raun og veru marka algjör þáttaskil og ég held að það sé full ástæða til þess að gleðjast yfir þessum þáttaskilum og ég heyri að smitsjúkdómalæknar og aðrir þeir sem að best þekkja til í þessum efnum eru glaðir og bjartsýnir og ég held að það sé full ástæða til þess að vera það. Það eru auðvitað mörgum spurningum ósvarað, það hefur verið nefnt hérna bæði með það hversu lengi bólusetningin virkar, hverjar eru mögulegar aukaverkanir og ýmsar aðrar spurningar sem að svona liggja í loftinu. Ísland kaupir bóluefni á grundvelli samninga Evrópusambandsins við lyfjaframleiðendur og Svíþjóð hefur milligöngum að framselja Íslendingum og Norðmönnum efni. Evrópusambandið er þó, eins og staðan er núna, ekki með samning við Pfizer. Svandi segir Íslendinga fá bóluefni leið og það kemur á evróskan markað. Við munum tryggja það að Íslendingar séu örgir í þessum efnum eins og öðrum. Við vitum að það eru margir aðrir framleiðendur sem eru komnir í annan og þriðja fasa í þróun. Þannig að við væntum þess að við verðum á eins örgum stað og hægt er gagnvart Evrópusambandinu, já. Svandi segir að heilbrigðis yfirvöld hér á landi verið tilbúin fyrir bólusetningar strax eftir áramót. Þá verið búið að skipuleggja framkvæmdina á skilgreina forgangshópa. Hún býst ekki við að skylda til bólusetningar verið leitt í lög. Við höfum yfirleitt ekki farið þá leið á Íslandi að gera það. Heldur höfum við frekar vilja fara þann nálgun að fólk væri vel upplýst og vildi undirgangast bólusetningar vegna þess að við teldu það skynsamlegt. Og við þetta má bæta að Evrópusambandið hefur þegar hafið viðræður við Pfizer kaup á efninu. En Kári Stefánsson, forstjóri Íslenskrar erfðagreiningar, hann á von á því að efnið fari í dreifingu vestanhafs allavega strax í byrju næsta mánaðar. Hann segir að niðurstaða rannsókna gefi tilefni til mikilla bjassinni. Þetta lítur alveg gífurlega vel út. Það er búið að prófa þetta á 44.000 manns
og það virðist samkvæmt þeirra tölum þá hefur þetta varið fólki 90% tilfella. Þannig að þetta bóluefni virðist vera betra heldur en bóluefni venjulega fyrir influensu og svo framvegis. Þannig að og þeir hafa ekki séð neinar aukaverkanir. Lyfjafyrirtækin ætla framleiða 50 milljónir skammta á þessu ári og 1,3 milljarða á næsta ári. Þannig að það lítur út fyrir að þetta bóluefni og að öllum líkjöndum önnur bóluefni að skiptum gæðum komið til með að kveða þannig að fara út í kútinn á næsta ári. Þannig að þetta er bóluefni sem við öll hefum verið að bíða eftir? Þetta er það bóluefni sem menn hafa verið að bíða eftir, já. Kári segir að bóluefninu fylgi ýmis úrlausnarefni. Þetta er dálítið nýstalegt og því fylgja svo litlir gallar og einn af þeim er að það verður að geyma þetta við mjög lágan hita sem býr til svolítið vandamál. Annað sem er svolítið vandamál í þessu sambandi er að það verður að bólusetja menn tvisvar með þessu bóluefni með 20 vikna millibili. En að því slepptu þá virðist þetta að vera stórkostlegt bóluefni. Hann býsti því að Bandaríkjamenn hefji bólusetningar strax í næsta mánuði. Nú eru þeir að sækja um leyfi frá bandarísku lyfjastofnuninni, biðja um hraða afgreiðslu og það er reiknað með því að þetta fær í dreifingu í desember. Tveggja vikna banni við svokölluðum valkvæðum skurðaðgerðum líkur á morgun. Svandís Svavarsdóttir, heilbrigðisráðherra, hefur staðfest fyrir með landlækni sem þetta. Áfram verða þó vissar takmarkanir á stærri aðgerðum. Þessum skurðaðgerðum var frestað 27. október þegar Landspítalinn var færður á neyðarstig eftir að hópsmitt kom upp á Landakoti. Síðan hefur 1100 aðgerðum verið frestað á degi hverjum hjá fjórum stærstu heilbrigðisfyrirtækjum og stofnunum landsins. Staðan á Landspítalanum hefur batnað en er enn þung. Gert er ráð fyrir að spítalinn verði færður af neyðarstigi í vikunni. Mikil mótmæli brutust út í Armeníu og meðan fagnað var í Azerbaijan eftir að friðarsamkomulag var undirritað í átökunum Nagorno-Karabakh hérað. Armenar saka forsætisráðherra landsins landráð. Deilurnar héraðið hafa staðið yfir í 3 áratugi og brutust út á nýju vopnuðum átökum í september. Síðan þá hafa umleitanir vopnahlé farið út þúfur og óttast er að þúsundir hafi látist. Friðarsamkomulagið nú var samþykkt fyrir tilstilli Rússa sem senda nærri 2000 manna lið til þess að sinna friðargæslu og landamæravörslu í héraðinu. Надеюсь, что все предпринятые нами шаги в последнее время приведут к установлению долгосрочного мира на благо народов Азербайджана и Армении. Helsta bitbeinið í samkomulaginu er að Aserar halda svæðum í suðurhluta héraðsins sem þeir hafa unnið til sín í átökunum, en á Nagorno-Karabakh hefur að mestu verið byggt og stjórnað af Armenum. Aserar líta því á samkomulagið sem mikinn sigur og fögnuðu ákaft á götum úti. Karabağımız azad oldu, milletimiz azad oldu, şükür büyük güne, şükür ay Allah, şükür ay bala, Allah hamınızı korusun. Ben ürəyimdə o qədər doludur ki, bilmirəm heç nə deyim. Forsætisráðherra Armeníu sagðist hafa skrifað undir samkomulagið með óbragð í munni, en það dró ekki úr reiði almennings, sem sakar hann landráð og stjórnvöldum uppgjöf. Tugir mótmælanda réðust inn í stjórnarráð og þinghúsið í Jerevan í morgun og létu reiði sína í ljós. Deilunum virðist í hvergi nær í lokið. Наше требование то, что сейчас мы не согласны того, что вот эти земли просто так отдали. Мы не будем отдавать, будем воевать до конца. И мы не хотим, что так дальше продолжал наше руководство руководить нашим городом, нашим родиной. Emmanuel Macron, forseti Frakklands, vill endurskoða eftirlit á ytri landamærum Schengen vegna nýlegra hryðjuverkaárása. Þetta sagði hann að loknum fundi sem leiðtogar Frakklands, Þýskalands, Austurríkis og Evrópusambandsins héldu í dag. Þar voru rædd sameiginleg viðbrögð við nýlegum hryðjuverkaárásum í Vín, nærri París og í Nice. Macron sagði að Evrópulönd þyrfti að bregðast skjótt og ákveðið við með sameiginlegum hætti til dæmis með því að deila upplýsingum. Þá hefði ekki tekist að tryggja öryggi ytri landamæra Schengen á fullnægjandi hátt. Le droit d'asile est fait pour les combattants de la paix, celles et ceux qui prennent un risque pour leur choix politique dans leur pays.
Et nous voyons aujourd'hui arriver de plus en plus de personnes qui demandent le droit d'asile en Europe et qui viennent de pays qui ne sont pas en guerre, auxquels nous donnons des centaines de milliers de visas chaque année. Et donc il y a un dévoiement qui est utilisé par des trafiquants, par des réseaux clairement identifiés. Et donc notre volonté, c'est de mieux construire notre réponse commune concertée, de mieux protéger nos frontières communes, de mieux faire face à ces phénomènes contemporains pour mieux garder nos frontières ouvertes entre nous. OECD gerir hátt í 700 athugasemdir við íslensk lög og reglur á sviði ferðaþjónustu og byggingariðnaðar í nýju samkeppnismati sem unnið var að beiðinni ferðamálaiðnaðar og nýsköpunarráðherra. Lagðar eru til 440 breytingar sem eiga að skapa sveigjanlegra umhverfi fyrir atvinnustarfsemi, fjölga störfum, ásamt að auka framleiðinni og vöxti í hagkerfinu. Ábati af breytingunum áætlaður 30 milljarðar króna árlega. Meðal annars lagt til að skipulagsferli og afgreiðslutími byggingarleyfi verði stytt, störfum með löggildingu verði fækkað og meistarakerfið endurskoðað. Þá lagt til að leigubílakerfinu verði breytt og að rekstur Keflavíkurflugvallar verði einfaldaður. Heimahjúkrun á Akureyri hefur þurft að draga úr hefðbundinni þjónustu til þess að sinna COVID-tengdum verkefnum. Hjúkrunarfræðingar segjast finna fyrir ótta hjá eldri skjólstæðingum. Starfsemi heimahjúkrunar á Akureyri hefur breyst vegna COVID. Heimahjúkrun heyrir undir Heilbrigðisstofnun Norðurlands og hefur sinnt sýnatöku með þeim. Þá hafa starfsmenn heimahjúkrunar sinnt sýnatöku í heimahúsum þegar fólk á ekki heimagengt og veitt sérhæfða þjónustu á farsóttarhúsi. Við höfum þurft að búa til okkar eigið COVID-teimi því að sem kemur ekki hér inn á stöð sem sinnir COVID-veikum skjólstæðingum. Þá sinni þau líka smituðu fólki í heimahúsi að beðinni COVID-göngudeildarinnar í Reykjavík. Vegna þessa hefur þurft að skera niður aðra þjónustu til að mynda fá skjólstæðingar bað á tveggja vegna fresti í stað einu sinni viku og innlitum hefur verið fækkað ef mögulegt er. Fyrsta hugsun okkar náttúrulega að reyna að passa upp á sóttvarnir, að þeir sem að eru kannski veiki fyrir að þeir sé ekki kannski fá of margar heimsóknir. Skert þjónusta sé aðeins með samþykki skjólstæðinga. Starfsmenn heimahjúkrunar segist finna fyrir aukinni streitu. Já. Við erum auðvitað að sinna mjög veikum sjúklingahóp. Já, og maður auðvitað bara, auðvitað maður hættur að bera smitt til þeirra eða, veist, þannig að maður alveg mjög meðvitaður þetta. Þá finni það fyrir ótta hjá eldri skjólstæðingum. Sumir hafa bara neitað að fá þjónustu á meðan þetta svona gengur yfir. Já, eldra fólk er að innungrast. Þannig að þetta hefur ekki góð áhrif á andlega heilsu hjá mörgum. Fellibylurinn ETA náði landi í Flórída í nótt og olli þar miklum flóðum. Götur urðu nánast að fljótum og fjöldi íbúðarhúsa skemmdist. Þá fór rafmagn af stórum svæðum. Heldur hafði þó dregið úr styrk fellibylsins þegar hann náði landi í Flórída. Áður höfðu á 300 látist þegar hann fór yfir stór svæði í Mið-Ameríku. Guatemala, Honduras og Panama eru meðal ríkja sem urðu einna verst úti. Fellibylurinn hafði þar áhrif á líf 100.000 íbúa sem treysta nú á neyðaraðstoð vegna hamfaranna. Þyrla var nýtt til efnisflutninga svo hlífa mætti viðkvæmu og friðuðu hrauni við endurbætur á gönguleið í þjóðgarðinum Snæfellsjökli. Gönguleiðin á milli Arnarstapa og Hellna er aldagömul þjóðleið. Aukinn ágangur síðustu ára hefur orðið til þess að þörfar orðið ná að leiðin yrði byggð upp að nýju. Hellna hraun sem leiðin liggur er friðað og aðkoma þröng. Við þurfum hins vegar að fara mjög varlega í það að laga svona leiðir. Við getum ekki tekið neinn tæki eða tólinni þetta, þannig að þetta er allt handunnið. Og við flytum allt efni inn, það er litla sem við þurfum að flytja inn á efni, það verðum að flytja inn við þyrlu. Hérna gamla daga höfðu menn flutt efnið á hestum og annarkvöldi sekkjum eða dreigja það eða á vögnum eða það vil til. En við höfum bara flugging fönix til að flytja efni fyrir okkur. Haldið í aldagamlar hleðslu aðferðir og handbragð við verkið. Það er svolítið flókið bara með því að reyna að viðhalda svona eins litlu inngripu og getum. Þetta er svona gömul upphlaðin leið hérna inn í hrauninu og okkar verk er að reyna svona bara að endurheimta hana og laga hana í sama stíl og maður gerð. Byrjað var á að búa og hlaða stíin áður en þyrlan var kölluð til, en leikni þar til flugsins. Þyrlan fer 80 ferðir með efni til stígagerðarinnar en hún flytur hálfan rúmmetra efni í hverri ferð.
Handverkið er kannski aldagamalt en reynist vel og því ekki búist við að þurfa að endurtaka verkið í bráð. Það ekki ástæðlega að fólk þorði hér í þúsund ár í kofum og í djöfulegustu aðstæð sem hugsast getur. Bara með ljá og nýf og exi gátum í byggt hús sem voru þægilega verið í hlýju og notalega. Og þetta nýtist þann í dag? Já, þetta nýtist bara annan hátt. Í Kastljósi kvöld ræðir Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir við Bjarna Benediktsson fjármálaráðherra nýjustu aðgerðir stjórnvalda í efnahagsmálum, svo kallaða viðspyrnustyrki, stöðuna á faraldrinum og gagnrýni á sóttvarnar aðgerðir stjórnvalda, meðal annars sumra þingmanna í þingflokki Bjarna. En veðurspá Hrafns Guðmundssonar verður flutt á undan Kastljósinu. Hrafn segir að kröpp lægð komi inn á landið fyrir austan í kvöld og nótt með slyddu eða snjókomu og það gangi í vestan hvassviðri eða stormi fyrramálið með versnandi akstur skilyrðum. Gular hríðar viðvaranir verða þá í gildi. Lægðin fer hratt yfir og því lagast veðrið mikið fyrir hádegi og létti til norðaustanvert landið. Annars verður suðlæg átt gola eða kaldi sunnan á vestanlands með skúrum eða slyddugeljum. Hiti 0 til 6 stig. Eva Björk Bindistóttir segir okkur hvað verður helst í íþróttafréttum. Það styttist í stórleikinn gegn Ungverjalandi sæti á EM og við fengum spekinga til að spá í spilin. Smit kom upp í danska landsliðshópnum og hefur sett þjálfarateymi og nýju leikmenn í einangrun. En Ísland mætir Danmörku á sunnudag. Og vonir standa til að nýr þjóðarleikfangur verði reistur á næstu 5 árum. Og það var helst í fréttunum hjá okkur í kvöld að starfsfólk á vistheimilinu Arnarholti lýsti frelsissviptingum, vanrækslu og órannsökuðum andlátum í ítarlegum vitnaleiðslum sem trúnaður hefur ríkt í næstum hálfa öld. Borgarstjórn ákvað á lokuðum fundum að grípa til aðgerða. Heilbrigðisráðherra segir nýtt bóluefni sem kynnt var í gær marka þáttaskil í baráttunni gegn koronaveirunni. Forstjóri Íslenskrar erfðagreiningar bjartsýnn á að hægt verði að ráða niðurlögum faraldursins fljótlega á næsta ári. Mótmælendur í Armeníu brutu sig leiðin í þinghús landsins eftir að friðarsamkomulag var undirritað vegna átaka héraði Nagorno-Karabakh. Litið á samkomulagi sem sigur fyrir Azerbaijan. Endurskoða þarf eftirlit á ytri landamærum Schengen í kjölfar nýlegra hryðjuverka árása að mati forseta Frakklands. Hann segir glæpamenn misnota evrópska hælisleitendakerfið. Kalla þurfti til þyrlu til að flytja efni við uppbyggingu á aldagamalli þjóðleið í viðkvæmu og friðuðu hrauni á milli Arnarstapa og Hellna á Snæfellsnesi. Næstu fréttir í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld. Vefurinn RÚV vakir allan sólarhringin og við minnum einnig á RÚV appið. Þessum fréttatíma lokið og verðið sæl.